Вӗсемсӗр ҫурт мар, карта та тӑваймӑн. Сӑмах строительсем пирки пырать. Республикӑра студент-строительсен професси ӑсталӑхӗн Раҫҫей олимпиади пуҫланчӗ. Ӑмӑртусен практика пайӗ Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗн территорийӗнче иртрӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман алхасать-и, вӗсем яланах урамра ӗҫлеҫҫӗ. Олимпиадӑна хутшӑнакансен те хӑйсене чӑн-чӑн строитель вырӑнӗнче туйма тиврӗ. Условисемпе килӗшӳллӗн объект проектне ӳкермелле, кайран ҫӗр ҫине виҫмелле. Вӗҫӗнче вара тӗпчев пирки отчет ҫырмалла. Андрей Ивановӑн ӗмӗчӗсем пысӑк. Ӑсталӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ хыҫҫӑн малалла строительство компанийӗн ертӳҫи пуласшӑн вӑл. Ҫавӑнпа тӑрӑшсах пӗлӳ пухать. Пирӗн техникумра питӗ лайӑх преподавательсем, вӗсем пире питӗ аталанма тӑрӑшаҫҫӗ, вӗрентеҫ питӗ лайӑх. И кашнине пулӑшса, пӗрле туртса, хисеплесе пыраҫ пире тоже. Эпир вӗсене тоже хисеплетпӗр питӗ вӑйлӑ. Манӑн суйласа илнӗ специальность питӗ тивӗҫлӗ, хисепленет пӗтӗм ҫӗрте. И малалла пӗрмай аталанмалла пулать. Ҫӗршывра строительство ӗҫӗ вӑйлӑ аталаннӑ вӑхӑтра вӗсен лапамӗсенче вӑйлӑ та ӑслӑ ертӳҫӗсем питӗ кирлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ техникум преподавателӗсем. Кун пек конкурссемпе олимпиадӑсем вара студентсене хӑйсен специальноҫне анлӑрах та тарӑнрах вӗренме май параҫҫӗ. Ҫавна май чи тивӗҫлине суйласа илни те яваплӑ ӗҫ. Техникумра вӗренекен тӑваттӑмӗш курсри чи лайӑх ҫичӗ студент хушшинче палӑртӗҫ ӑна. Олимпиада пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнтерӳҫӗ Чулхулара иртекен Раҫҫей конкурсне хутшӑнӗ, республика чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.